Amer. Des hauts plateaux sur l'asile, et de mémoire aussi tourmentée, les caveaux dégorgés de leur peur. Ô mémoire, que le vent des landes exhume, Amer. Des regards péniblement tombés sur un homme débile, et par débilité n'entendre que celui dont une femme un jour a comblé l'heure d'ivresse et de regrets perdus. Celle-là dont l'ardeur fait la vertu, comme un soc fend dans la terre en fait jaillir l'écume. Là pour chanter le monde, hériter de la voix des ruisseaux. Elle a l'œil céruléen des montagnes, pour mieux dissimuler son cœur sous le manteau bleu dont toujours se pare un paysage lointain. Lui chérissait une bouche muette et déjà profanée par d'autres. Elle cherchait à fuir la débilité des hommes, amers perdus au vent des plateaux sur l'asile. Une montgolfière au-dessus des montagnes avait percé le jour, qui bourdonne et qui chante et qui sonne la cloche du muguet, vêtu de blanc comme un dimanche, un 1er mai de campagne. Cernée par la tempête et portée par la houle d'une mer à l'envers, elle avait chu par le souffle et les hoquets moqueurs des séraphins dans leurs sifflets. Romain se leva et tint douloureusement le pas de la route qui menait aux terrasses. Marie fumait aux abords du sentier, bordé de buis et de chênes aux boissons, une pipe rieuse au milieu des faunes. Et lui se tenait dans l'ombre et regardait danser les abeilles, dont un audacieux capitaine au corps mâle et poilu, flairant le miel des amours précoces, abordait la fleur à l'heure éclose. Ô mémoire! Grandes mains de velours au velours passé, à qui dédiez-vous jadis votre offrande? À l'enfant né, sinon l'enfance morte? Comme on fait un hommage à la gloire des feuilles, mais pas à l'arbre qui les porte, à quel odieux mensonge vous livrerez-vous encore? Grandes mains de tendresse appauvries par le sel, que diriez-vous cette heure du totem? Un dieu dont l'orgueil fête sans cesse l'éruption des vivants, sans jamais pleurer leur perte. Marie donne sa lèvre comme un autel au plus barbu des faunes, pour y sacrifier la virginité des rêves. Ô grandes mains de velours, que diriez-vous cette heure du totem? Romain savait peu de choses, sinon la primeur des chants, que le jaunissement des corolles annonce la moisson des soupirs, que dans l'humeur des foins peut renaître un hasard, et un sourire ami dans une robe d'été. Le soleil avait couronné d'or la crête des plateaux, un liseré comme une frontière au-dessus de la toile incarnat, vermeil et pourpre de l'horizon blessé, quand le voile de l'heure obscure couvre la nudité du monde. Une frontière incandescente qui n'est ni le plancher du ciel ni le plafond de la terre, mais entre ces deux abîmes une béance étroite, où tout espoir se forme et dont Marie commençait à entendre l'impérieux appel. La nacelle était vide et l'enveloppe encore gonflée par les vents. C'était une méduse échouée sur le sable et qui n'attendait plus que la marée pour repartir au large.
C'était une envie que Marie pouvait sentir retourner à la source de tous ses désirs, et qu'elle laissait infuser lentement dans son cœur, où dormait entre les lignes parfumées, romantiques, dionysiaques de ses lectures infantiles, un invincible besoin d'évasion. Il se tenait devant elle, mais elle ne le voyait pas, lui et son corps imberbe, boursouflé, claudiquant, corps de fer pourtant jeune et pourtant déjà rouillé, comme s'il se fût livré précocement au temps destructeur et à sa mastication des chairs. Romain la savait trop bien pour ne pas la comprendre. Ils s'élevèrent au-dessus des montagnes, jusqu'à la fin de l'extase, et l'on n'entendit plus sur les plateaux qu'une oraison dans le frémissement des arbres, que le râle endormi du torrent dans la bouche de pierre, que les amers perdus au vent des plateaux sur l'asile.